Urabona hariya ejo ni hano kuri turi kumwe nande biba ntabwo uno munsi badufyonze ndakubarira kuba muri biba God. Abo ngaho. Odi. Odi. Aho winjira kumenya abantu. Sawa. Sawa. Abo ngaho niho bari. Bashobora kuba duhamagarira. Muri bande? Donc turi abantu basanzwe sinzi ko mwabyumvise basuzuma ibintu by'amazu, amaparasera, amamodoka, kungena abapangayi baba bapangishijwe uko mugoroba nk'ibyo ntishobora kubikubwira wewe ifa yuko woduhamagarira abakuze kugira ngo tuganire nawe, sibyo? Mubashakiriye ni bene tukubwiye. Donc ibintu dukora ni ibintu bya rusasuma, ibintu by'amazu uko yanditswe n'ukungene baba batanga amakori muri leta, sivyo? Nta kindi. Amwe rero muduhamagarira byaba byiza kugira ngo tuganire nawe. Daddy, ni mutana munakala barondera ibintu by'amaparasera. Sinzi muraba. Twe turi abakozi, twari tuje ngaha tuje kuraba yuko ibintu mutunze mu bitangira ikori, yuko mugira na babagira na rusansuma y'ivyo mufise. Ndibaza ko batahuwe. None mushingano utunze iki? Utunze umudamu, natunze n'abana na mushiki wanje, natunze iradiyo, natunze na televiziyo, natunze utuyabu n'imbwa hariya, natunze n'imbeba, udukwavu n'akamashu. Akamashu n'akamashu bro. Mwambajije ivyo ntunze se? Umviriza, twese ivyo twaje gusansuma. Iparcelle yawe warayitangiye ikori? Parcelle? Ntavyo narinzi. Iyi parcelle mubamwo mwarayiriye ikori, barayisansuma. Parcelle? Yego. Sasike badedo. Yes. Kuva ryari? Babivuze kw'iradiyo bimaze iminsi bivugwa. Umva ko utaranira na televiziyo y'igihugu kugera wowe ura. Ntavyo narinzi vraiment, ntavyo narinzi. Numva ari bishasha mu matwi yanje. Mbe wavuze ngo witwa ngwiki? Witwa Bemba. Bemba. Harimo n'ibintu by'amazina. None ayo mazina akora iki muri make? Aya mazina no kugira uze kuduha ivyemezo tuverifye turabe ko ari ivyo iyi parcelle yawe yatanze ikori. Mbe nta bapanga bafise mu rupangu? Hariho akazu kamwe kari hariya inyuma n'akandi kari hariya hirya hariya kutrayinex. Bemba hanyuma irindi Joel. Ari umukongomani. Hanyuma madame wawe. Madame wawe witwa ngwiki? Nitwa Gogo. Gogo ni izina? Akimana. Mbese nguvugana akanyara? Sinabirenze. Bibaza amani ngo baduhera. Gazi vyirire. None ndababaza. Nka hamwe umuntu usanga ta iyo pase tanditse bica bigenda gute? Ni kuvuga wowe ubagira ikibazo cyiza. Ni kuvuga turavye tugasanga nturariha, sivyo? Umwanya uracaharimo nubwo atari munini. Rotaranteye zo 12. Ni kuvuga utazoba arashika ku biro vya meri ngo arihe amande aho nyene. Uravyumva, amande aho nyene tic tac. Ni ukuvuga rero niyo mpamvu tuza ava ico kiringo kitaragira kitaragera, kugira ngo tubanze dutegure abenegihugu kugira ngo bizoshike biteguye. Kandi ntunganiye mugenzi wanje, si ukuvuga ko uzoriha amande ngo ntusubire kurihira ikori iyo parcelle. Uzoriha iryo kori bongera guce n'amande. Yes. None nta kuntu twovugana nk'abantu b'abashinga ntahe, mukanyandika yuko naririshe, hanyuma tukavuga? Kuvugana gute none? Tuvugana gute? Ntuzi abantu b'abashinga ntahe ukuntu bavugana? Ndatanga agafana, hanyuma munyandike. Ushobora gutanga agafana kugira tukwandike? Yego, ndumva ataco bitwaye. None agafana kariho? Maze agafana je nakeneye, nzi ko ndagafise. Umviriza mushinga ntahe, amafaranga yawe nayo Gukora. dukeneye. Ayo. Twebwe turahembwa, kandi ubimenye ubimenyere, nejo bundi utanze igiturire n'ucakiriye. Bajyana bose. Dufashe. Akira Madamu. amahera yanyu, twe nayo dukeneye. Ndagusavye. Leta iraduha. Wa mugabo, wa mugabo. Mutware mutamena. Ndakubwira ati roteranteye zikagutanga. Shauri Twigiye yako. abo Nta bashaka wundi yari abo bashaka ko hafi, yari twebwe gahera twenyene. Oya, twe Twabihetse. turacyakeneye akazi kwa nivyo bifaranga byanyu babikeneye. Turakeneye, turahembwa amahera akwiye. None ndabahaye agafanta Twara ni babiri. n'agafaranga kawe ushaka. Nta bandi bantu bahari. Reba uducafuriza akazi, reba uducafuriza akazi, turacagakeneye. Umuvyeyi muguciye ushavura bitari. Ndashavura nyene kuko twebwe.